Kann ich doch. Mir was kaufen, pass auf. 125. Mehr Panzerung. Jawohl. Was denn Sie da? Sie flexen. I owe you for not shutting me down. I didn't know you and the Dinki Di was tight like that. Ja, Champ, mir kommen grad vorwärts. Aber hinten und vorn nix. Asche zu Asche. Pass auf. Ich würd mal sagen, fahren wir nochmal zu Jude. So, was haben wir denn da? Aha. Ich seh schon. Die sind ein bisschen auf Krawall aus. Das haben wir gleich. Du, gell? Steine schmeißen. Wer Steine schmeißt, wird verdroschen. Und zwar nach Strich und Faden. Damn it! Da schau her. Etwas Muni. Und da los. Oh, du armes Schwein. Ja, drei Schrottteile, allerdings gibt nicht viel, gell? 10 Mal. Was haben wir da? 16 Mal. Oh, die Kolonne. Ja, die muss ich auch noch wegräumen. Ja, und das letzte Teil. Da hinten. Oder da oben. Ja, somit klappt das auch. Eine Bergwanderung. Ja, er ist kein Bergsteiger, gell? Der Max. Oh Gott, da komm ich nie auf. Moment, da mal. Eine Kiste schön. Und das mit Schrott. Mal wetten, oder? Vorsicht, ich komme. Ich weiß nicht, die Kolonne. Möcht ich die schon angreifen? Oder wart ich noch? Der Griver. Pass auf, da schau ich noch vorbei. Da kann ich noch ein bisschen meinen Charakter ausbauen. Ich glaub, das brauch ich noch, gell? Für die späteren Missionen. Ein Roadkill. Ja, da komm ich eh noch um. Für Blödsinn hab ich gar keine Zeit. Dark River, wo is er? Da hinten. Ja, da oben is er. Ja, und? Wie soll ich da raufkommen? Soll ich fliegen? Wo sind wir? Ja, gut. Champ, du wartest da. Komm gleich wieder. Aber Therapiesitzung. Okay, Griever, da bin ich wieder. Once you had everything. Purpose, love, family and friends. They ripped it all from you. You drifted far from what you were. But you still lie inside, dormant, waiting to rise again. No. This is what I am. Maybe not. Perhaps you fear him you carry inside. That he'll hurt you with his weakness. Enough. Very well. Let's have a peek what you've hidden within. Come out. Ja, pass auf. 15 Abzeichen hab ich. Pass auf, dann nimm ich mal Langlebigkeit. Nimm das da. Das nehmen wir auch. Der Wutmodus. Mehr Munition. Wird wichtig, eh? Mehr Schaden. Machen wir. Ja gut, passt schon. Und dann werden wir jetzt zu Jeet fahren, gell? Aber endgültig. Mann, ich flippe aus. I will not leave her. I'll stay here and guard her holiness, my angel. Just so you know. Jeets Festung, die is da oben, gell? Oh. Er is oben, ja. Shit, Baby, ich komme. Und bin für neue Schandtaten bereit. Ja, da sind wir. Die Waffenkammer kann gebaut werden. Waffenkammer. Ja, und wo? As long as they remain outside, we're stuck inside. Ich glaub, irgendwo oben, oder? Da, die Waffenkammer. So, what's the deal with you and G? Die Waffenkammer. Anyway. Volle Munition, ganz gut. I see it. Das lob ich mir. Die Schrottcrew. Eins von vier hab ich schon. Spähcrew. Ja, Jede, wie schaut denn aus? We know how to cook that powder, but we don't have the makings. I got coal, but sulfur? You gotta recon a source for that. And then, something that we can't mine. Salty peat. Gotta farm that. Grows in pissing on corpses. You gotta find sulfur and peat. No. I bring you the prisoner, you get me ammo. That's the deal. Take these! It's all I got. You need more, you get me more sulfur and peat. Asche zu Asche. Was möcht er? Salpeter und Schwefel. Ja gut, hilft nix. My scouts report two sites of battle that might have bodies. I'll mark anything I find with red flares. Jump Packet, ab mit dir. Einsteigen. Gibt ein bissel Arbeit. Und dafür muss ich jetzt. Wo möcht ich denn hin? Finde den Vorrat. Was da hinten? Salpeter. Da die zweite Quelle. Scheiße. Und da hinten Schwefel. Oh Gott. Eine Legendenbegegnung. Ich schau mal vorbei. I'd wager if we destroyed these unholy camps of the Scrotus hordes, they'd treat us like kings around here. Oh, here it comes! A mighty duster! Mann, hilft eh nix, oder? So kommen wir nie vorwärts. Moment. Da gibt's noch was. Here they come, the roadkill scum! Ja, Kumpel, runter da. Ich steig schon aus. Don't stray. Ready! Okay. Schrottteile. Ja, Face wieder nix. They didn't eat dogs then. Ja, damals nicht, gell? Jetzt schon. Zwangsweise. Und da los. Hoppala. Oh, hier nicht. Aber da. Ich fahr los. Ja, Vogelscheichen, du schau her. Nehmen wir mit. Get your piston down, sharpshooter! Get down! Shoot up the wheels! Ja, das war's mit dir. Oh. Achtung, Sniper! Their lead truck. It carries a great and powerful artifact on its hood, huh? It would serve us well to wield such a mysterious force. Get it running. A war machine rolls nowhere without wheels. Scheiße. Da war mal wieder eine Kolonne, gell? Das Problem ist, dass ich es noch nicht aufhalten kann. Dafür brauch ich ein bisschen mehr Power. Ja gut, is schon gut. So, Saint, where are we headed? South. Jade marked the battle sites. Where can we find sulfur? Oh, the yelly smelly? Chum knows. Yeah, chum, chum. I'll show you. Das gelbe Stinkzeug. Markieren wir gleich. Da is er wieder. You wanna let all that scrap just drive off? Ja, was haben wir denn da? Oh. Eindeutig gesichert. Extra gegen mich. Hilft aber nix. I was just dreaming about killing. He's been hurt already. Oh, das für einer. Selbstmordattentäter. Die scheiß Terroristen. Stufe 2. Und der Griver, der ist wieder aufgetaucht. Nein. Zwei Schrottteile. Ja gut, war's schon wieder. Mehr haben wir nicht und mehr gibt's ja nicht.